blagero non è vero we are here at fara fara omo no, c'è t'agga non ti riesco? non ti riesco a fare qui? ciao non ti riesco a fare qui? i ricolleggi? non! non ti riesco a fare qui non ti riesco a fare qui io non li sta io